أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم. وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل ويسر لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الشعراني رحمه الله ونفعنا بعلومه وبكم وجعلنا مخلصين بقراءته. حقوق أخوة الإسلام. Исламалъул бусурбабазул хӀукъукъал. Гьаб жакъасеб къоялда жаниб кутакалдасан нилъеда бичӀчӀизе кколеб, нилъ Аллагьасе лагълъи гьабулел, Аллагьасул лагъзал ругелъул, гӀемерал нилъедаго гьоркьор, диналъул вацазда гьоркьор нилъеца цинги гъозул хӀукъукъал, гъозе кьезе кколин налъаби, нилъеда тӀадал жал, нилъер диналъул вацасе. Гьединал жал цинги гьаричӀого тун, цинги цоцазул хӀукъукъал, гьанже магӀарулац абулебха, малакь тӀамулел руго гьаб ахираб заманалда. Щибниги гъолъул ургъиги гьабичӀого, бокьарасе бокьараб рагӀи абун, гӀалимзаби рукӀа, жагьилзаби рукӀа, гьебмехалдалъ росаби рукӀа, щваду-щвадухъе цоцатӀе рагӀабиги абун, кутакалдасан цоцазул ракӀал холеб, гьебмехалдалъ гьединаб положение лъугьун буго нилъер, цинги гьаб бусурбабазул. Нилъер гьаниб батӀалъи гьечӀо, цогидаб батӀалъи гьечӀо. Доб имам ШагӀраниясул тӀехь буго «ХӀукъукъу ухувватил ислам». Исламалда жаниб диналъул вацлъиялъул хӀукъукъалин абураб жо. Гьанже диналъул вац, бусурбанчи, бусурбанчиясе кьезе кколеб хӀакъ букӀуна. Бусурбанчи гӀалимчи ватан, гъосул гӀелмуялъе кьезе кколеб хӀакъ букӀуна. Бусурбанчи эмен ватан, инсул кьезе кколеб хӀакъ букӀуна. Бусурман чӀужугӀадан чӀужу ятина, гъолъе кьезе кколеб хӀакъ букӀуна. Гьеб кинабниги жолъ тӀад хӀакъ хъвараб тӀехь буго гьаб. Гьанже Аллагьас, гьеб имам ШагӀранияс щиб мурадалда гьеб тӀехь хъван букӀун батананиги, гьаб исламияб уммат цолъиялъе, гьеб гуро цогидал мурадалги, Аллагьас гьесул мурад тӀубан, нилъ битӀараб нухалдеги тӀоритӀун, нилъ хӀакъаб нухги ккун, нилъеца диналъул вацлъи цоцазе загьирги гьабун, цоцазул гӀайибалги рахчун, цоцазда нахъасанги кӀалъачӀого, гьединал нилъ ругонани, нилъедалъун гьав кӀудияв имам, гьав вуго цинги шазараб тӀарикъаталъул кӀудияв имам, имам ШагӀрани, ШафигӀи мазгьабалъул кӀудияв факъигь. ГӀемерал тӀахьал хъварав кӀудияв имам вуго гьав. Цинги гьас гьаб гьадинаб тӀехь хъвазе кканил, цинги цо гӀилла букӀун батила доб заманалда. Гьанже дида жакъа гьаб нилъеца гьоркьо-гьоркьо гӀаги цо гьаб тӀехь цӀаличӀого, цинги рес гьечӀеблъун бихьулеб буго, щайгурелъул кирхун щвананиги нахъасан гаргадун гурев чи рагӀулев гьечӀо. Гьас гьадин гьабуна, дос дудин гьабуна, дов лъикӀав, дов квешав, дов гӀелму бугев чийищ вугев, гьебмаха, дусте вахарав гьадин гьечӀо, додин гьечӀина, цӀакъ гӀемераб къваригӀел бугесги гьечӀесги. Жиндасан Аллагьас метер щай абурабин абун гьикъулесги, щай абурабин абун гьикъуларесги, щвадухъе жакъа кӀалъалев вуго. Нахъазе кӀалъан гӀечӀого, цинги интернеталдасан, гьебмахаги гъубаги рагъ буго жакъа интернеталъул. Цоцазда нахъасан кӀалъалеб. Гьединан цоцатӀе кӀалъалел, цоцатӀе чӀорал речӀчӀулел ругегӀан заманаялъ нилъер исламги цинги къуватлъуларо, бусурбабиги щулалъуларо. Гьебмахада гъоза гьоркьоб раскол лъугьуна, рикьалаби лъугьуна, дагӀба лъугьуна. Гьебмаха лъиениги цонигияб рахъ, кӀиябго рахъ, бусурбабазул, диналъул вацазул цониги рахъ цебеги унаро. Гъодалъун пайда щола капурзабазе, пайда щола цинги пасикъзабазе, Аллагьасул дин цебе тӀезе бокьулареб агьлуялъе. Гьезие выгодно букӀине буго. Амма хӀакъикъаталда исламги цебе тӀезе бокьулеб, цинги ватӀанги цебе тӀезе бокьулеб, исламалда жаниб цолъиги букӀине бокьулев чиясе гьаб дагӀбаги гаргарги кӀалъайги цоцазда нахъаса бугеб, гьеб бокьуларо. Аллагьас хӀинкъулев чи, гьединав чиясе гьеб хабар бокьизеги бегьуларо. Щивав бусурманчияс хӀаракат бахъизе ккола бусурбаби цолъиялъе, хӀакъаб нух загьир гьабиялъе. Нилъго къунчӀананиги, гьагъав дандияв берцин нухалде вачӀиналъе хӀаракат нилъеца бахъизе ккола. Гьедин гьедал, иншааллагь, гьев имам ШагӀраниясул баракат дуниялда щвеялде хьулги лъун, ахираталда шафагӀатги щвеялде хьулги лъун, гьеб тӀехь хъвараб мехалдалъ, гьесда рещтӀун рукӀарал гӀадал рахӀматалги цӀобалги нилъедаго рещтӀиналъе сабаблъунги букӀине. Гьас бицараб жоялдалъун нилъги битӀараб нухалъ тӀоритӀун, гьесда нахъги рилълъун, гьес абадухъеги хьвадун ругонани, нилъги цолъула, исламги щулалъула, бусурманлъиги, бусурбабазда рокьи махӀаббатги лъугьуна. Цинги капурзабазе, цинги дин рихараб агьлуялъе гъозе къваригӀарщинаб жоялде долги рахунаро. Имам ШагӀранияс абулеб буго, тӀоцебесеб аят бачун буго гъос: «بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: رحماء بينهم». АсхӀабзабазе сипат гьабун абулеб буго: гьел жодода гьоркьор кутакалдасан хӀелму бугеб агьлу бугила. Бусурбаби кинал чи кколеб? Цоцазда гьоркьор хӀелму загьир гьабулел, сабру бугел цоцазда жаниб. «أشداء على الكفار». Цебесеб аят буго: «أشداء على الكفار». Гьел бусурбаби руго, асхӀабзаби, доб заманалда рукӀарал. Дузде доб рещтӀаниги, доб кинабго гӀамма буго, нилъееги буго доб. «أشداء», гьел руго кутакалсан щулатал, къванкъарал, «على الكفار», капурзабазда данде. Гьанже бусурбабазда жанир жодода гьоркьор кинал гъо ругел? «رحماء بينهم». ХӀеренал, хӀалимал, сабру бугел, цоцал жанир рачунел. Гьел гьеб сипат буго асхӀабзабазе Аллагьас гьабураб. Гьанже балагьеха нилъ. Нилъер бусурбабазца бусурбабазе данде гьабизе кколеб гӀадаб гӀамалищ гьабулеб бугеб? Яги бусурбабаца капурзабазе данде гьабизе кколеб гӀадаб гӀамалищ гьабулеб бугеб бусурбабазда данде? ГьабсагӀат цоцазда нахъаса кӀалъай, щал цоцазда нахъаса кӀалъалев вугев? Бусурбабиги капурзаби гурелъул гаргадилев вугев, нилъго лъида ругел? Нилъго руго кӀалъалел. Дагъистаниял руго кӀалъалел. Цинги гьеб жо гьединасан кӀалъалел ругегӀан заманаялъ цоял къунчӀечӀунани, ахиркъадиги кӀалъайги ккола, дагӀбаги ккола, жеги, гьебмаха, исламги загӀиплъула. Гьанжего цо берцинго бачӀине бугеб, гьебмаха, берцинаб бугеб мажлисалги, муцӀа-муцӀа гьарулел мажлисалги, гьарулелги мавлидалги, гьаб дагӀбаги кӀалъаги нилъеда гьоркьоб ккананани, гьаб хӀукуматалъ абизе буго: «Вагь, нуж кинал чи нуж? Нуж риччан тезе бегьизехъин гьечӀо гуро нуж. Всё, полностью запрет лъезе буго». Гьебмах лъица гъоб гьабулеб гъоб? Нижер бокьарскун гьеб гьабизеги гьечӀин абунани. Гьебмаха къанкӀалгун чӀезе руго нилъ киналго. КӀвезеги гьечӀо гъоб. Цониги час гьабизе гьечӀо гьеб, биччаларо жодоца. Щай гурелъул нужеца щибаб къавмалъ, щибаб цинги жамагӀаталъ жал лъикӀал руго, цогидал мекъи ругин абулеб буго. Гьеб жо буго, цинги хӀукуматалда жаниб буго раскол, гьеб жо буго рикьалаби. Рагъ ккезе рес буго, бокьараб жо ккезе рес буго. Гьелдасан цӀунун, гьел жал нужеца гьаруге. Гьеб жо абунани хӀукуматалъ, гурин гьеб нижеца гьабичӀого толарин абун, лъица абизе буго, лъида абизе кӀвезе буго? ГӀенеккун чӀезе руго нилъ гьабилан абун. Гьагъабго щинаб щолеб букӀараб пайда, гьадал жагьилзабазе гъузда бичӀчӀулеб букӀараб ислам, гъузухъе щолеб букӀараб дагӀват, гьаб кинабго жо къотӀиялъе сабаблъун щал лъугьара, нилъго лъида лъугьара? Нилъ рукӀунги хале, капурзабазде данде гьабулеб гӀадаб къванкълъи бусурбабазде данде бихьизабулеллъун. Ва гьедигӀан цӀакъ бегьуларо жо жанив вачине. О, дандияв дуда унтун вукӀин лъан, мекъи вукӀин лъанани, жанив вачихъал дуца гъов. Мун лъида лъикӀав вугев? Дур лъида ракӀ буго гӀатӀидаб? Авараг гӀалайгьиссалату вассалам щиб гьабураб гьагъадин случаялда гьоркьоб? Дандияв чиясул данде вахъин цӀикӀкӀанагӀан, дандиясул ццин бахъин цӀикӀкӀанагӀан, гъосул къванкълъи цӀикӀкӀанагӀан, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀеренлъи цӀикӀкӀунеб букӀун. Нилъ рукӀине ккола дол гӀабдалзабазул больницада ругел врачал гӀадин рукӀине ккола нилъ. ГӀабдалзабазул больницада ругел врачас гъовго унтарав час гӀаскӀу араб мехалдалъ, гъосда гъоб укол гьабула, гъосе кӀалъалме гъос гьурма щокьа бачӀине рес буго. Гъоса тӀадги хурхун, гъоса хӀанчӀизе рес буго. Цинги бокь щвараб жо речӀчӀизе рес буго. Ва эмах асги ав врач, гӀакъул буго чи, босун дого ва дида речӀчӀани амун, дуца гъоса гӀицӀукьищха балеб ботӀролъ? Ва дуда лъалев гьагъав чи унтарав вукӀин. Гьагъав гӀантав вуго, гьагъав чи унтарав вуго, ботӀролъа жагъалав чи вуго. Ва унтар гъосда рекъон лъугьунгеха, дуца дуйго цӀуни гьабе, нагагь гъосул речӀчӀанани, щвеларитӀахъан цӀуни гьабе, цӀодорлъи гьабе. РечӀчӀун бачӀани, гъосда рекъон лъугьунге. КӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, шаргӀалда рекъонги хӀалтӀизе. Бусурбабиги цолъиялъе хӀалтӀизе, гъибат-гъибат бутаналги гьаричӀогоги тезе, гӀадам халкъалъе кинабго лъикӀлъиги гьабизе. Гъоб гьабулеб жоялда жаниб нагагь гъо цо чиясда мекъи кканиги, мекъи бичӀчӀаниги гьабунанигин абун цо цӀуниги лъе гьабиха нилъеего. Гъо цо жо абунани тӀаричӀчӀидахъан лъугьине бегьуларо, диналъул вацал. Гьеб нилъее лъикӀаб гуро. ЧӀахӀиял кӀудиял рукӀин ккола эмин гӀадин, рокъо жани лъимал нилъ руго жакъа. Кинаниги гӀалим щивав чиясда тӀадаб жо буго гӀадамал цолъиялде ахӀизе. ЦохӀо чиясда тӀадаб жо, бетӀерасдаги тӀадаб, цевехъанасдаги тӀадаб жо гурелъул гъоб буго. Щивав бусурманав чиясда, щивав гӀалимчиясда тӀадаб буго халкъ гӀодобе щвезабизе, халкъалда битӀараб нух бичӀчӀизабизе, цинги питна кколеб жо гьабунгутӀизе. Питна ккечӀого рес гьечӀунани, дагьаб питнаги тӀаса бищун, кӀудияб питнаялдасан цӀунизе халкъ. ГӀадамаз жиндиего захӀмалъи гьабун, халкъалъе пигьалъи гьабун. Гьеледин рукӀине ккола гӀалимзаби. Цо гьитӀинаб жо абураб мехалъ данде рахъун, цо гьитӀинаб жо абураб мехалъ цо рагӀи абун, 10 данде рагӀи абун. Ну, гьедин бегьулароха, гьеб жо гӀалимзабазул, обычный бусурбабазул гӀамалцин гуро гьеб жо. «РухӀамау байнагьум» абулеб буго Аллагьас. «РухӀамау байнагьум». Цоцазда гьоркьор жодор хӀелму бугел. Ибну ГӀаббасица гьаб рагӀиялъе, гьаб аяталъе, Аллагьасул каламалъе щибха магӀна гьабулеб бугеб? Ас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, Ибну ГӀаббас, таржуманул Къуръан, Къуръаналъул переводчик вукӀарав чи вуго гьав. Гьанже гьас абулеб буго, магӀнагьу, гьелъул магӀна бугила, ядгӀу салихӀугьум литӀалихӀигьим. Гьеб бусурбабазда гьоркьоб, цоцазда гьоркьоб гурхӀел бугеллъун абураб жоялъул магӀна бугила, гъозда гьоркьосан лъикӀас, лъикӀал гӀадамаца гъол квешал гӀадамазе дугӀа гьабулеб бугила, гьабизе кколила. Ва тӀалихӀугьум лисалихӀигьим, гъозул квешацаги лъикӀасе дугӀа гьабизе кколила. Хадуб, иза назара ас-салихӀу ила ас-салихӀи мин уммати МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Иза назара ат-талихӀу ила ас-салихӀ. Гьанже гӀамал лъикӀав гьечӀо гӀадав, цо жагьил чиха мисалалъе, цо гӀалимчиясухъ балагьанани, лъикӀаб гӀамал гьечӀев, лъикӀаб гӀамал бугев динияв чиясухъ валагьараб мехалдалъ, гъос абилила: «Аллагьумма барик лагьу фима къасамта лагьу минал хайри ва саббитгьу гӀалайгьи». Я БетӀергьан Аллагь, дуца гьадав чиясе тавфикъ кьун буго, гьадав чиясе гӀелмуги цӀалун буго, гьадаб битӀараб нухалдаги чӀезе гьавун вуго, БетӀергьан Аллагь, дуца. Дуца гьеб хӀакъаб, гьеб нухалдаго дуца гьев чӀезе гьаве. Гьеб бакӀалдаго дуца гьев те, Аллагь. Дуца гьеб мекъаб нухалда дуца гьев ккезе виччагин абилила гъос, гъо жагьиласха, мекъас. ВанфагӀна бигьи, гьесул баракатги, пайдаги дидеги бахине гьабейила. Ва иза назара ас-салихӀу, лъикӀаб гӀамал бугев, гӀалимчи вукӀа, цогидав чи вукӀа, гъодин лъикӀаб гӀамал бугев чи балагьараб мехалдалъ, ила ат-талихӀи, гӀамал лъикӀав гьечӀев. Дуца хӀаларехъо гьав, бичӀчӀулар чи ругин, жагьилзаби ругин абун. Гьедина гӀадамазухъ балагьараб мехалдалъ, къала, гъос абилила: «Аллагьумма гьдигьи», я БетӀергьан, дуца гьагъ битӀараб нухалде тӀогьитӀе. «Ва туб гӀалайгьи», дуца гьесие тавбуги кье, БетӀергьан Аллагь, «вагъфир лагьу», дуца гьесул мунагьги чуре. Гьеле гъо цоцазда гьоркьоб рахӀму бугилан абураб жоялъул магӀна. Нилъеца щиб абулеб бугеб? Цо-цо гьоркьор лъугьун руго, мекъи ккарав чиясила витӀун ккаги дугӀацин гьабизе бегьиларила. Гьеб жо кинаб жо букӀун, диналъул вацал, гьединаб жо? Гьеб кинаб шаригӀаталда абун буго гьеб жо? Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас Абу Жагьалигицин дугӀа гьабураб мехалдалъ, ФиргӀавну гьазигьил умма, гьаб умматалъул, щибаб умматалъул ФиргӀавн вукӀунила, ва ФиргӀавну гьазигьил уммат, Абу Жагьалин амма гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб умматалъул, МухӀаммадил умматалъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ФиргӀавн, гьев Абу Жагьал вугила. Гьесиецин авараг гӀалайгьиссалату вассалам дугӀа гьабуна. БичӀчӀулеб бугищ? БитӀараб нухалде ккайгин абун. Аллагьумма гьди къавми. Дуе Маккаялъул халкъалъги течӀого, дандеги рахъун, гьадинан щибниги дагӀваталъул цо рагӀи абизе биччачӀеб мехалдалъ, ТӀаифинан буго, лъуба аскӀоб бугеб росу, шагьар гьанже бугеха. Лъугье араб мехалдалъ, лъура рукӀун асул инсухъеб гӀагарлъи. Лъоб гӀагарлъиялъ гӀаги жужаниги вачинарудайин, цодаса жинди поддержкаги ккеларудайин, лъозги исламги босун, цодаб гӀаги лъубас гӀабид ислам тӀибитӀиларудайин, амма лъугье арав чи Зайдги вачун. Вилълъунаха дова вугев гӀадамазухъе, гӀагарал боржарал, инсухъе, нахъсинаб гӀагарлъиялъухъе абулаха, дун гьадинав чи вуго, МухӀаммад вуго дун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дун гьадин Аллагьас витӀарав аварагги вуго. Босе нужеца ислам, гьабе дие кумек, ислам тӀибитӀизе. Гьеб мехалъ байбихьула гъоз чӀухӀизеги чӀухӀун, мун щиб бицун чийилев вугев мун? Ракь бахила гьанисан къватӀиб, шагьаралдасан мун гъуваги росдаца эб букӀараб анани, эб хӀакъаб жо букӀар мун, хӀакъаб нухалда мун вукӀарав анани, хӀакъаб жо дуца ахӀулеги букӀараб анани, гъол дурго гӀагарлъа, дурго инсухъа церес дурго вац гӀазабиги, цоно гӀазабиги. Гьез босилаанила иман, гьез лъелаанила иман, гьез босилаанила ислам. Мун гьанив щиб гьабизейила гьанив вачӀун вугев? Гьеб мехалъ къватӀирги рахъун, гьеб мехалъ абула гъос, гьеб нужеца босичӀунани гьеб ислам, дун гьаб гӀадамазда гӀаскӀу гӀаги виччантеха, цогидазда гӀаскӀу инав дун росулъго гӀадамазе. Гьез гӀаги ислам босе виччанте. Гьеб мехалъ гъос абула, гьенивго виччаларин абула гъос. Гьеб мехалъ